Assalamualaikum guys. So for today's video ito na sabkang pandaan ko yan na views in Tabawan mabate yan na waktu ulan-ulan. So don't forget to like, especially to share. Pasindong marandong hugot bay ka sila sa totok balbaluba top alod maka. So batnan guys, ito kita Barangay Bohe. So mbalahape ta guys makalando ta mag-video pasalan kita ta abutulan ulan. So inshallah ni continue duwe ta bang yan na waktu pangalaw na. So ni pandan sa jay kaam yan na short video by ta video ta. So inaan guys, pandaan ko makaam Masjid Haji Jalbanahan may ito guys Barangay Bohe, South Tubian, Tawi-Tawi. Sin waktu aku lima wakulan Ikawin masih kuliah lawan Ikaw saja dayangin hapanan. So ito nasab kita guys, palaton ni Barangay Babagan. So pandaan takam guys, ba't tinggan na progressive, bataw kan kim improvean may ito guys Barangay Babagan. Sulayan ko in ikaw lupahon sa di maingat gauson. So ito na kita guys, matagyan na bay luma sa kadanakan tami ito matabawan niya bay palabay-labay tuno So ito na kita matagiti guys. So short to video ta. Hanggang mahili na guys, data kalipatin mag-share, mag-like, especially guys pag-follow. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.